Antis riprizenta Palma, Palma ta riprizenta-m N panha niggas d'otu zona, di rikinhu ta txoma-m N ta mora na un getu, rodiadu pa kopu leti Kuatu paredi, tetu mobiladu ku paleti Status, baziadu na inderesu É so bu mora li pa es kre un grama di bu bersu D'oru, sufá di koru, pidiu ku txoru Mamá di koru, ma na ora volta kaza es ta leba so dizaforu Ma diskontra N ta intendi N tinha uma fomi da ngana pega-l i bendi Black Friday so na Merka manu ti vivi sa karu Ti amor nu falsifika pamo ti kela sa raru nigga Oh, resta-nu so djobi pa séu So Deus ki pode julga, so pa El ki nos é réu Oh, resta-nu so djobi pa séu So El ki pode julga, so pa El ki nos é réu Réu. Yeah. Es jerason ka sa perdidu, perdidu é kel ki konxe pelo menus se orijen ki nu skese ka di oji. Nu ten fadja na sistema, prufesor kre so salariu, skola é un pasarela, nu ten korpus na sumariu, putus perde fe na studu, ka sta da dinheru, se irmon é lisensiadu ta ganha ta bende txeru, aumentu di diplomas, diminuison di vaga, padrinhus ka ta ben getu, nton nos jovens sa ta kaga. I omi ku fomi prigu, txeu sa riska na kumersiu di farinha ma ka trigu. Nu ten putus ku mil sonhu ma sen forsa ke pa pusta. Nes ki nu debe foka, sonhus bali kel ke kusta. Linha torta ou linha retu, base sertu ki bu skrebe. Ti diabu si inpenha na infernu ta kai nevi. Konhesimentu é armadura, nu nansi pa ser grandi, N ka sta fala na statura, nun distinu ka sta skritu, kel é probabilidadi. Stóriku di kes ki perde oportunidadi, stóriku di kes ki sufri ku fatalidadi. Oh, resta-nu so djobe pa séu, so Deus ki pode julga, so pa El ki nos é réu. Oh, resta-nu so djobe pa séu, so El ki pode julga, so pa El ki nos é réu. Yeah, uh. Nu foka na kriansa, foka na instrui-s Profesor ki ka ta ama-s, un dia ta distrui-s Ka ta adianta fla-s, flor di speransa Si terenu ka sta fértil, pode rega ti bu kansa Pode rega ti bu kansa Si terenu ka sta fértil, pode rega ti bu kansa Pode rega ti bu kansa Si terenu ka sta fértil, pode rega ti bu kansa. Olá pessoal, Djey Pires di novu ta ben xatia nhos kabesa e oji pa fala di Ghetto ki é nha más novu single ki N lansa é, juntamenti ku se videoclip ki sta na YouTube nu kaba di odjal gosi li. Nton, é, falandu di Ghetto, xa-m kebra-l en partis e nu ta fala di kada pontu. Primeru pontu, N ta fla, antis di riprizenta Palma, Palmareju, é Palmareju ki ta riprizenta-m. Pamodi? Bu ta bai na kualker zona, bu ta, algen ta pergunta-u, abo é di undi? Ora ki bu fla-s ma abo é di Palmareju, logu es ta asosia Palmareju a dinheru i abo sendu un algen ku dinheru. Nton, Palmareju ta reprezenta na kel sentidu la. Komu Palmareju dja konsideradu pa muitus un lugar di ken ki é orientadu, nton es ta kategoriza-m tanbe komu un algen orientadu pelu fatu di N ta mora na Palmareju. I logu dipôs mi N ta fla, mi N ta mora na un getu sima kualker otu getu ki é rodiadu di kopu leti, Má si bu ba para pa bu odja, N ta vive na un kondisons sima kualker otu getu, bu sa intende? Sima kualker otu lugar. Mesmu kel zona sendu un zona maioritariamenti di pesoas ku ku kondisons. Otu pontu, izisti pesoas oportunistas ki Na verdadi, sinplismenti es ta kre sô suga tudu ki bo bu ten pa da. Kel parti ki N ta fla é sô bu mora na Palmareju ki komu es ta relasiona-u komu un pesoa ki ten dinheru i a partir di kel momentu es ta odja-u komu un alvu di undi ki es pode tra sertus proveitus. Nes kazu, un proveitu monetáriu ô kualker otu tipu di lukru. Nton, kel primeru parti la, N ta fala di kel pontu la, di kel kuza ki N ta pasa senpri ki algen ta atxa ma mi é riku pamodi mi é di Palmareju. Pa un, di un sertu forma, ami é ka riku, ya, ami é pobri, normal, kabuverdianu normal, ok, N ten un vida midjor ki alguns pesoas, tantu di Palmareju komu di otus lugaris, sin, ma kila é konsuanti sforsu i trabalhu ardu ki mi N ta ten tudu dia. I non pamodi o fatu di mi N ta mora na Palmareju. N ta akredita ma si N ta moraba na Txadinha, Tira Xapéu, Terra Branka, undi ki for, sforsu seria o mesmu i kondisons di vida tanbe seria kel me. I injustamenti ora ki un algen fla ma el é di Tira Xapéu, di Kaza Lata, di Lem Ferrera, di pontus asi, ora ki bu fla kela bu ka ta asosia-l ku un ben-estar ekonómiku. Bu ta Bu ka ta na inporta ku isu, ma ora ki é Palmareju, primeru pensamentu di alguns pesoas é liga-u ja ku un poder monetáriu midjor ki kes otu lugaris. Nton, kel-la é kel primeru parti, primeru versu. É, pesoas ta julga-u. E é pur isu ki mi N ta fla na múzika, é, ma resta-nu sô djobe pa séu, pamodi sô Deus ki pode julga-nu i é sô pa el ki nos é verdaderus réus. Na kel otu parti, dja N ta ben un poku más profundu, undi ki mi N ta fala di kuzas ki ta kontise tudu dia na nos sosiedadi, tudu dia. Inkluzivi, N ba filma kel videoclip li la na Casa Lata, ki é un getu dentu di Palmareju, ki é un ária más karenti, un di kes ária más karenti dentu di Palmareju, má ten monti otus árias, ten monti otus árias, é ka só la. E N ta panha pasa kel ideia di modi ki nos jerason sta. N ta obi txeu algen grandi ta fla ma jerason, kel jerason li sta perdidu i é un grandi mintira. Pamodi pa un algen sabe ma el sta perdidu, el ten ki konxe se orijen minimamenti. I na skolas, na famílias, na, na tudu kau na nos Kabu Verdi, nu ka sta ta pasadu kel ideia di kal ki é nos verdaderu identidadi, di kal ki é nos rais. I si nu ka konxe nos rais, ka ten komu fla ma nos nu sta perdidu, pamodi pa un algen ki ka sabe di undi ki e ben, sinplismenti sta na un, na un zona i e ta vive un, pa el é un zona di konfortu, pa el kualker lugar é válidu, si ntende? Ma a partir di momentu ki el e sabe di undi ki e ben, stadu ki e, ki e staba la, ki kondisons ki kel povu senpri tevi, a partir di la, si gosi li e sta nun otu situason, el e pode konsidera ma e sta perdidu. Ma e dja sabe di se orijen. I nos, nos jerason di gosi ka sabe di nos orijen. Lebi, lebi, lebi. Infelismenti nu ka ten un konhesimentu stóriku di nos própriu rasa. N sa ta fla, N sa fala di jovens. Nton, N ka ta fla ma jovens sta perdidu, N ta fla ben mutu más ki isu, ma jovens sta abandonadu intelektualmenti. Ka izisti un isforsu pur parti di pesoas di instrui kes jovens la, nos jovens. I ten otu pontu ki ta kontise, e ta kontise na, na liseus, e ta kontise na universidadis, ki é kel pontu undi ki kel skola, kel instituison di ensinu é sinplismenti un lugar ki bo supostamenti bu devia ba prendeba i tornaba un pessoa midjor, ma ta bira más un pasarela do ki un lugar realmenti pa bu prende konteúdu ki ta faze-u ser eh, más un sidadon ki ta kontribui pa evoluson di bu país. I nu ta para pa nu odja nos país é dominadu pa pessoas já di idadi. É ka jovens ki sa ta kontrola kuzas li na Kabu Verdi, justamenti pa un mau vizon ki no nu ten di skola. Skola sa bira más un lugar pa pasia, pa un lugar di popularidadi, un lugar di mutu más, i kualidadi di ensinu é reduzidu. Kuze ki ta faze na skola? Infelizmenti ten profesoris ki ta usufrui di korpu di alunas pa da-s nota, pa da-s dinheru tanbe. É, nu ten jovens ki ta ba skola so ku kel kuza, ya, é nha mai ku nha pai ki tenen ta ba skola, mi N ka sta, ka sta nen aí, ka ten un planu pa futuru. Nton, nos skola ka sa ta enrikese mentis di joven, infelizmenti. Infelizmenti. Profesoris pode ben kritika, ma es tanbe son más un vítima, es é so un pesoa ki ki sa ta inkara kel luta i e ta odja un jerason ki dja sta frustradu. El ta odja un jerason undi ki el mê sta frustradu i ki el, antis di ba preokupa ku un alunu, ku ben-estar di se alunu, el sa ta preokupa tanbê ku se ben-estar, ku se saláriu. Nton, alguns profesoris ta inporta sô ku saláriu, sin, asin komu sô médikus ta inporta ku saláriu, psikólogus ta inporta ku saláriu, i alvês ta kaba pa perde kel fator umanu. Sa ta inxinadu na getus tudu dia ma jovens di getu es é un produtu falhu, un produtu ki ka ten un futuru promissor pa frenti, pelu simplis fatu di lugar ki es ta inseridu, di lugar ki e nase i di lugar ki e ta vive. Nton, N ta odja-l na jovens di gosi ki ta mora na sertus getus, bu ta pergunta-s, pur izenplu, kal ki é bu vizon di bo di li 5 anu? Ses risposta é ka un risposta forti, pamodi é un risposta baziadu na kel kuza ki es inxinadu vida interu. Bu nansi pobri, bu talvez bu pode ten uma fantazia, uma imajinason ma bu kre fika riku i tal, ma bu kre ten dinheru, ma bu kre ten isu i tal, ma bu ta bu ta dizinkorajadu tudu dia desdi bu nasimentu. Nton, kes jovens es ta kria sen un speransa na ses kabesa, sen un speransa na un futuru promisor pa es. I kel-la ta faze-s pensa si, Skola ka sa ta da-m dinheru. N sa ta studa, nha ilha ten 8 universidadi, ma N sa ta forma, nos é munti ki ta forma, i ora ki N da konta, anos é munti ki dja sta lisensiadu ta spera vaga di trabadju. I si 400 joven forma es anu, kes 400 joven ki forma es anu, es sa ta konpiti ku mas 200, 300, 350 di anu pasadu ki forma i ki inda sta djobe trabadju. Prósimu anu ta forma mas 400 ki ta ben konpiti ku kel di anu pasadu, ku kel des anu i ku kes ses kulegas di di prósimu anu. Nton, sa ta perdedu di serta forma speransa na skola, kuza ki ta faze pesoas bai pa kel pa kes otus maneras, ki é maneras di konsigi dinheru mas fásil, ki nunka ka ta da sertu. Dinheru ta txiga rápidu, el ta bai rápidu, bu ka ta ten un bazi, bu ka ta konsigi susti kel strutura ki bu kria pamodi el ka ten un raís, el é ka baziadu na un konhesimentu akadémiku. I kila ta faze nos jóvens ser kel jerason li ser kel jerason intelektualmenti más fórti i ao mesmu ténpu intelektualmenti más frustradu pa pa ses speransas ki móre, pa ses planu ki es ta odja ma ka ta da sértu, pa kel kursu ki es kria fazeba, ki es sa ta odja ma kel kursu ka sta leba-s pa lugar ninhun, pamodi munti jóvens sa ta forma, ma es ta trabadja nun ária totalmenti diferenti di ária ki es studa. E, e muitos jovens também es sa ta odja kes otus jovens ki forma ki sa ta trabadja num otu área diferenti. Nton, es ka sa ta nem ba pensa na bai universidadi. Es es ta bai, es ta entra num zona di konfortu di entra num trabadju ku um saláriu razoável, es ta fika la e é na kel vibe la ki es ta sigi, a não ser ki ten kes jovens ki ta ki é empreendedor ki ta invisti um poku más. É, otus ta invisti na droga, otus ta invisti na profison, otus ta invisti na otus tipus di krimi ki ta da dinheru fásil, ma é un dinheru lizu ki ta ben i ta bai rápidu i i ta leba djuntu ku ku el, el ta leba bu liberdadi na sosiedadi. Nton, Ami N ta kridita ma ka sta diskritu distinu skritu pa ningen. Nos tudu nu sta li pa nu da nos spidienti, pa nu sforsa i nu ta konsigi nos kuzas. Ka ten kel kuza di fla nha distinu sta skritu. Pamodi si bu ba djobe na kel un vizon di getu, dja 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 predestinadu kal ki é nos futuru pa ken ki ta vive na getu. I é ka verdadi. Un prova grandi disu é tranka fulha ki sen un nivel akademiku, Ma a partir di se talentu, di se esforsu na, na, na área musical, e muda di se vida completamente. Você entende? Muda di vida completamente. Então, pa ninguém ka ben flanu ma ma nos destinu sta skritu. Nós nu ta faze nos destinu tudu dia ku nos esforsu e nos trabadju árduo. E kel últimu pontu, e kel pontu más gravi undi ki N ta fla pa nu foka na kriansa, pa nu foka na instruí-s, pamodi un profesor ki ka ta ama-l, un dia ta distrui-l. E é verdadi. Manera ki bu ta inxina kel kriansa na infansia ki ta ditermina ki tipu di omi ki el ta ben ser na idadi adulta. Nton, tudu dia, desdi zeru anu di vida, bu sta ta inxina-l a ser omi. Nton, ora ki el ten 16, 18, 20 anu, el ja é un omi, pamodi el pasa se vida interu ta prende kuzê ki é ser un omi. I nos sosiedadi ka sta ta inxina isu. Nos sosiedadi ka sta ta pasa kel valor, kel inportánsia di un kriansa na sosiedadi na futuru. Nu ta manxe nu ta ben ku kes poezia fofu ki ta fla ma kriansa é flor di speransa, ma mi dja N fla di novu, N ta torna ripiti, si terenu ka sta fértil, Bu pode rega ti bu kansa i di la ka ta sai nun bon planta i ka ta sai nun flor. Nton, getu é é bazikamenti isu. É un relatu di kel kuza ki sta ta pasa na sosiedadi i odja modi ki nos sosiedadi sta ta menospreza kapasidadi intelektual di nos jovens. N ta agradese di Papia Kriolu pa oportunidadi di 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 expõe nhas ideias. N ta agradese tudu nhos sa komenta, Otávia, muito obrigadu. N ta agradese nhos tudu pa pa kel suporti. N ta konvida nhos a bai na YouTube i ba konfiri es múzika ki txoma Getu, ki ta fala di un realidadi sosial. I so pa N finda, na kel sena, na kel videoclip ten un sena ki marka-m dimás. N odja un kriansa ku un agrafador. Ma el sta ta brinka ku kel agrafador imajinandu ma é un arma. Nton dja nhos odja kuzê ki dja plantadu na kabésa di kel kriansa. Agó, kulpa é di thugs? Nau. Kulpa é di mai ku pai? En parti. Kulpa é di é di sistéma? En parti. Má si nos tudu nu faze nos parti, kel kriansa aos pokus ta tra kel ideia ma el tene un pistola na mô El ta odja un pó, el ta imajina-l komu un mikrofoni, el ta imajina-l komu un kaneta, el ta imajina-l komu kualker otu kuza ki ta da-l un vida midjór na futuru. Nton, nu para di prega falsu speransa pa kriansa, speransas ki ka ta da sértu. Nu kumesa ta inxina-s ma tudu ta dipende di es. Désdi primeru dia di vida ki es ten, es ta odja, es ta absorve, es ta asimila tudu kuza ki es odja-nu ta faze. I dipôs, es é kel thug ki e bira, kel kel bandidu ki e bira ou kel frakasadu ki e bira, nen é ka el ki sta la mas. É un reproduson di nos mé na el, pamodi nos nu pasa maus informasons. Obrigadu You Papia Kriolu, nu sta djuntu, Jay Pires, Palmareju, Kabu Pretu, nhos fika dretu, N ta konta ku nhos. Antis riprizenta Palma, Palma ta riprizenta-m N panha niggas d'otu zona, di rikinhu ta txoma-m N ta mora na un getu, rodiadu pa kopu leti Kuatu paredi, tetu mobiladu ku paleti Status, baziadu na inderesu É so bu mora li pa es kria un grama di bu bersu d'oru Sufá di koru, pidiu ku txoru Mamá di koru, ma na ora volta kaza es ta leba so dizaforu Ma diskontra N ta intendi N tinha uma fomi da ngana pega-l i bendi Black Friday so na Merka manu ti vivi sa karu Ti amor nu falsifika pamo ti kela sa raru Nigga, oh, resta-nu so djobi pa séu So Deus ki pode julga, so pa el ki nos é réu Oh, resta-nu so djobi pa séu So el ki pode julga, so pa el ki nos é réu Yeah, uh. Es jerason ka sa perdidu, perdidu é kel ki konxe pelo menus se orijen ki nu skese ka di oji. Nu ten fadja na sistema, prufesor kre so salariu, skola é un pasarela, nu ten korpus na sumariu, putus perde fe na studu, ka sta da dinheru, se irmon é lisensiadu ta ganha ta bende txeru, aumentu di diplomas, diminuison di vaga, padrinhus ka ta ben getu, nton nos jovens sa ta kaga. I omi ku fomi prigu, txeu sa riska na kumersiu di farinha ma ka trigu, nu ten putus ku mil sonhu ma sen forsa ke pa pusta, nes ki nu debe foka, sonhus bali kel ke kusta, linha torta ou linha retu, base sertu ki bu skrebe, ti diabu si inpenha na infernu ta kai nevi. Konhesimentu é armadura, nu nansi pa ser grandi, N ka sta fala na statura, nun distinu ka sta skritu, kel é probabilidadi, stóriku di kes ki perde oportunidadi, stóriku di kes ki sufri ku fatalidadi. Oh, resta-nu so djobe pa séu, so Deus ki pode julga, so pa el ki nos é réu. Oh, resta-nu so djobe pa séu, so el ki pode julga, so pa el ki nos é réu. Yeah. Nu foka na kriansa, foka na instrui-s. Profesor ki ka ta ama-s, un dia ta distrui-s. Ka ta adianta fla-s, flor di speransa. Si terenu ka sta fértil, pode rega ti bu kansa. Pode rega ti bu kansa. Si terenu ka sta fértil, pode rega ti bu kansa. Pode rega ti bu kansa. Si terenu ka sta fértil, pode rega ti bu kansa.